ala garlic pepper beef sa Jollibee. Pero chicken na tong gamiton karon mga dol. Okay, Dali uban ko. Try na to nigluto. Panalo kayo ni. okay, Dire tiplahan na to tong chicken og pepper, garlic powder, then salt. Tapos mix lang nato og tarong. Kini tong giluto karon dol no is budget friendly ni siya kay less than 200 lang akong nagasdoan eh. Pero mas okay siya kung chicken fillet inyong gamiton pero wala man gud ni diri sa mua. Kapoy naman mag-debone so rekta na tanan eh. okay, So tuo lang nato siya hantod sa mga inanin na yung larawan. Goods na ni pwede na niyo i-set aside ni. okay, Save pan atong ilunod atong mushroom in can. To alang ning lutoon. Pag ilanin ng larawan, goods na ni. okay, Same pan gihapon, nagbutang na kog mantika tapos butter. Ato alang ni pahiliso ng butter kay magisa ta og lamas. okay, Then butang tagahos kung naglibog kag unsay unahon isabay na lang na. Ato alang i-mix og tarong antod sa mag-translucent na yung color add ta og harina isa kutsarang harina lang. Then mix lang nato. okay, Tapos add ta og beef cubes, pwede chicken cubes depende sa inyo ha. Mix lang nato og tarong then add ta og water. Tansya meter lang ni. okay, Mix lang nato og tarong tapos magbutang ta og pepper, then salt, tapos vetsin, then mix na nato og tarong na pod. Tapos ayaw mo kalimot og tilaw para maka-adjust mo kung unsay kulang. okay, So goods na. Balik na nato og lunod atong gi-set aside na chicken ganina. Tapos atong gi-set aside pod na mushroom. So mag-shoutout sa data sa ato ang solid followers no. Shoutout kay Eva Rivera, kay Eric the Great Patino, kay Yun Binri, ang pinaka-adarit sa maa, o kay Eljan Paraiso, pinaka-loyal na tao na akong nailhan. So diri na part goods na, plating na ta, o diri na ta sa tikiman time. Sintensyahan na itong giluto no. Unang kagat ni Mrs. Panalo daw. Responde ko. Goods daw. Testing yun eh. Sayon ra kayo.